E te iwi, kia tahuri atu tātou ināianei ki a Parekoro Horomia, kei Te Whanganui-ā-Tara taua tautōhito o Reipa e tatari mai ana. Tēnā koe Parekura. Tēnā koe Scotty. E hoa, kei te whakaae te Minita Whakahiato Ora a Paula Bennett, kāre ētahi tamariki i te whai hua i roto i te pūnaha o te wā. He aha tā Reipa e mutu ai te kohurutanga me te tūkinotanga o ā tātou tamariki? Oh, e pirangi atu tātou e tere haere te whai atu mō te mahi, te tū whare mahana, te tiki atu ngā kākahu mahana mō ngā tamariki, ngā āhua pērā tonu i te mohi atu tātou e nui atu te pōhara ka piki atu tēnei mahi kino. Ko ngā take tūkino tamariki Māori, kei te kaha rawa tonu te whakatairangatia mai o aua take, e tika ana rānei kia aronuihia aua take? Oh, i reira kē te hakihaki o te patu tamariki. Engari e mōhio atu tātou i reira kē wētahi o ngā kaki whero e puta atu te nui o ngā whakaaro nei hei kite atu rātou heka ko te mahi o te nui o tātou nāi Māori. Te nui o ngā matua Māori e pai ana tō rātou manaaki ki ngā mokopuna, ngā tamariki. Te hōhā atu i roto i a koe, rongo atu ki te kōrero He taonga kē te pēpi, he taonga kē te tamariki, engari kei te rūpahu atu wētahi o ō tātou whānau mō tērā āhua. Pē ō whakaaro ki taua whakatau kia whakatūria he rōpū whakamaru tamariki ki tēnā rohe, ki tēnā rohe ka tā aua rōpū whakamaru tamariki rā he mahi tahi ki ngā pirihimana me ngā ratonga hauora ki te whakamutu i te tūkinotanga o ngā tamariki. He pai tēnā whakaaro, tēnā whakatau rānei ki a koe? E pai ana tērā, engari nā te tino wāhi e pirangi atu au hei kite manaaki kei te whānau, kei rō whare, tērā anō te wāhi. Kāre e tika e waiho atu ki ngā pirihimana, waiho ki ngā rōpū pērā tonu, e haere kaha atu tātou hei whakatikatika ngā whānau. Kāti Parekura, hei whakamāmā ake i te wairua o tā tāua kōrero, i te aha koe i tēnei wiki hei whakanui i tō tātou reo rangatira? Ōrite ki ngā wiki katoa o te tau e Scotty, haere atu ki ngā hui, haere ki te rongo atu ki ngā painga, ngā, ngā mahi taumaha engari e te whai atu au i wētahi o ngā tamariki i ngā kura hei manaaki atu tō rātou whakaaro. E ora ai te reo me mātua kōrero e tātou, koirā te rongoā? Oh, tērā anō te pai e Scotty, e ora ana te reo, e ora ana te tangata whenua. Ka pai Parekura, tēnā rawa atu koe mō whakaaro i tēnei rā.